Hello, video sém kané Mising réngam appíng, ngo Lokinath Garo asin aséko silíkdung. Ngo silo Mitali gam bulu ukum sédung. Ok, silo Mitali gam bulu ajjoko photoshoot moyé émna silo kobo gítak. Ok, ngolu bojék moto gíma, ukum kérang do, buluk tupok do ajjoko jega kapora émda, odokké ngolu ajjoko photoshoot moyé, silo Bihu émna, bulu photoshoot mogela Instagram do biyéné émna. Édémé silo ngo bulu photoshoot mokapé gítak. Ok, so ngolu ukum sédung. So, édémé silo ajjoko tonkanpé émna silok sé video sé modung. Baki émpé kapéna mokkosin kama, so appíngé kintu. Bihu sé supak aipé corona virus dok légangé, okolopé sin gola madung. Odok légangé silo ajjoko bulu ukum kérang so photoshoot moge, photoshoot monam ajjoko tonkanyé, so gana. Émto ngolu silo Bihu émna ajjoko photoshoot moyé, aro photoshoot, like, ngolu Mitali gam, appíngé kangkinjupé, supak bumi ngolu ajjoko photoshoot mokopé émna gílentak. So, kangkito kato. Émtonam bíng silo ngolu ajjoko photoshoot moka. Ok, Instagram nokko dungi. Amin okko na? Panda? Panda Heart Instagram do bím bík photo gídang kabai yekupé. Appíngé kabilangka Instagram do. So émtonam silok sé video sé golo gaboi. Appíngé kangkanpé Bihu manitopé. So, odokké sé Mitali gam, bí silo photoshoot moka, bíkké Instagram ID dung, Panda Heart, Panda apnar Instagram ID dung, so appíngé photo dém kabilangka, so supak kangkan kangkan maisunam photo appíngé odok potiaiyépé, so appíngé kangkan kabilangka, odokké bík okko Instagram do appíngé follow bilangka, so odokké silok sé video sé golo mokola boi, so video kapopé kam réngam like koribilang, comment koribilang, odokké ngoluk channel sém subscribe bilang, sa aiyé.